Gambia All News. Kibaari waatoo siita, kibaari waatoo siita, kibaari buŋ kafoo. Gambia All News. Kibaaroo bi naa ɲiŋ dulaalu bee to, ka a fo ye a baraka baake ka a tinna n na kumakaŋo ɲaaka jamfa. Luwoolu mennu ka naa kaŋ kibaaroo diyaa la, wolu le mu ali la dindimmaalu ti, Ibrahima Jara, Lamin Saɲaŋ. Gambia All News. N ka dali ka a ke ɲaameŋ doroŋ, kibaari kuŋolu, ali ka wo le foloo moyi janniŋ m be kibaaroolu daamuta la. Bii duŋ, ɲiŋ ne bi naa la kibaaroolu to. APRC consult supporters over alliance with NPP. APRC de, i ko i be i la supporterolu, i niŋ i be kaccaa kaŋ puru i niŋ NPP la kafoo ɲoo ma. Bari supporterolu be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la KMC la miliyoŋ 20, i be meŋ kaniŋ kaŋ kiitiyo ɲiŋ. I ko de, saayiŋ de i ye a samba Chief Justice la dulaa to de wala office to. Muŋ ne ye a sii jee, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la airport alifaalu mennu bi jee, i balanta ko de, airport buka leak wala jee buka suleŋ, i balanta kumakaŋolu ɲiŋ na de. I ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la president la yaamarilaa doo, Seku Mbaalo, a sonta ko tooɲaa le mu, a taata Ramu Sabally yaa le, meŋ ye a loŋ ko a bota nuŋ NPP ka kafu UDP ma, a ko a ka futata a ma le a la suwo kono de. Muŋ ne mu daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la minister meŋ marata jaata kendeyaa la, Samateh, a ye a kankulaa ko bankoo kaŋ jaŋ kuuraŋ kutoo doo le fintita de. Muŋ kuuraŋ ne mu ɲiŋ ti, aniŋ a ka muŋ ne ke, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Dou Sanno, meŋ ye a loŋ ko a la kuwo coocoo be warariŋ baake ɲiŋ waatoo kono, tumoo meŋ na a la audio leakta, a be janjandiŋ. I ko de, a wiriŋ kibaari bundaalu ye a kumandi puru ka diyaamu ɲiŋ kuwo la. Dou ko ɲina, ali ɲina i la, a ko forget them. A ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la Ibrahima Tabora Manneh, meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ lafita loo la ka mansayaa ɲiniŋ bankoo kaŋ. A ko niŋ Gambia diŋolu ye karitewo fayi a ye, Gambia diŋo moo luulu saŋ wo saŋ, a be wo le ke la millionnaire ti ɲiŋ bankoo kaŋ. A be a ke la noo ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la i ko de, moo wooro, a sabatita ko corona ye wolu le faa koteke bankoo kaŋ jaŋ. Luŋ jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ mintoo maafaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, a ko APRC consult supporters over alliance with NPP. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper ko deputy spokesperson, meŋ ye a loŋ ko wo le ka diyaamu APRC tooyaa la i la noomalankoo, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Dudu Jaateh, ko ate le ye a yitandi ko i la party ɲiŋ i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i la moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Brikama tundoo ɲiŋ kaŋ aniŋ Kanifing municipality. I mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i be wolu kacaa ɲooyaa kaŋ ne puru i si soŋ a kuwo ɲiŋ na. I be a ke noo la ɲaameŋ puru i niŋ National People's Party, meŋ mu NPP de, be kafu noo la ɲaameŋ, janniŋ December karte fayoo ɲiŋ be sii la, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ party meŋ ye a loŋ ko i nana i maraloo ke bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ mu APRC ti. A ko i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a ka munta i be a kumaasi kaŋ ne puru ka banku bee murumuruŋo ke daameŋ ye a loŋ ko i la kanuntewolu aniŋ i la faasaabaalu, i niŋ i be kacaa la, feeroolu meŋ ye a loŋ ko i be wolu le landi kaŋ puru ka a je ko NPP aniŋ APRC be kafu noo la ɲoo ma ɲaameŋ. Bari kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko a mu i hataaji kuwolu le ti, i la suula kuwolu fanaŋ i be wo kacaa la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ party ɲiŋ, saayiŋ teŋ i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye mitiŋo ke daameŋ, wo le mu Brikama tundoo ɲiŋ kaŋ de, meŋ mu West Coast Region ti, Kanifing municipality, i ko i ye a ke wo dinkiraalu ɲiŋ bee to le, daameŋ ye a loŋ ko talaata luŋo aniŋ araba luŋo, i kacaata jee, i ye a yitandi. Bari i ko Marakisa, i be beŋo ke jee le, aniŋ fanaŋ Serekunda East Pakatoo, meŋ mu Semeka Janneh Hall ɲiŋ ti, i ko i ye mitiŋo ke ɲiŋ dulaa fuloo bee to le, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, tundoolu bee kaŋ, moolu le maabeeta i tooyaa la, tundoo wo tundoo, moo 10 wolu le ka naa wolu tooyaa la, tubaaboolu ka meŋ kumandi delegate la. Daameŋ ye a loŋ ko, i ko moo morondiŋ meŋ maabeeta i la ɲiŋ mitiŋ dulaa ɲiŋ to, i ka ke moo ti meŋ ye a loŋ ko, i ka mantaa beŋo dii la, puru i si i faŋ fo noo, meŋ be dendiŋ APRC, i niŋ NPP la kafuɲooyaa la, i si i la miiroo fo noo a kuwo ɲiŋ to, wala i si i la miiroo fayi noo jee a kuwo ɲiŋ to, a ye a yitandi. I ko a be a fo kaŋ kibaari taalaa ye waatoo meŋ na, a ko a ye m be a sabatindi le, ko moo meŋ siyaata, 100 wo 100, moo 100 wo 100 siidulaa 90, wolu keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko, i meŋ maabeeta ɲiŋ Marakisa mitiŋo to, aniŋ Semeka Janneh, wolu bee mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko, i ye i la faasaaroo yitandi le, ntelu meŋ ye a loŋ ko ntelu le be ɲaato, n sonta kuwo meŋ na, wala m be lafiriŋ meŋ na, i fanaŋ ye i la faasaaroo yitandi n na le, ko i lafita le puru n niŋ NPP ye kafu ɲoo ma, i ko Dudu Jah ye a fo Standard ye kunuŋ. A ko the meeting with supporters, kabiriŋ n niŋ n na kanuntewolu benta, Jah ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ, wo ka meŋ yitandi, wo le ntelu meŋ ye a loŋ ko m be APRC, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko kuu maŋ tara m bulu m be meŋ maabo la. Wo ɲaama faŋ niŋ n naata nuŋ ko, mennu ye a loŋ ko wolu le ka ntelu faasaa, meŋ APRC diŋolu, niŋ wolu lafita puru n niŋ National People's Party, meŋ mu NPP ti, niŋ i sonta n niŋ i ye kafu ɲoo ma, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko n niŋ i be kafu la ɲoo ma le, a ye a yitandi. A ko the executive just leading, mennu mu kuntonkoo ti, wolu be tambiriŋ a kuwo ɲiŋ ɲaato le. Bari kuwo faŋo, a be mutariŋ mennu bulu, wala mennu ye a loŋ ko wolu le kaŋo soto jee, wo le mu party diŋolu ti, Dudu Jah ye a yitandi. A ko if they say yes, ɲiŋ party diŋolu ti, mennu ye a loŋ ko wolu le APRC diŋolu ti, niŋ a tara nuŋ ko i ko haa, ntelu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta m be soŋ na le n niŋ NPP ye kafu ɲoo ma. Niŋ i tarata nuŋ ko i ko hani fanaŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta a te ke noo la, Dudu Jah be a fo kaŋ wa. A ko this is why, ɲiŋ ne faŋo ye a saabu, ntelu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko m bi taa kaŋ tundoolu kaŋ, ka n na supportersolu, supportersolu, wala n na kanuntewolu, ka i moyi, i be muŋ kuma le fo la, meŋ be dendiŋ NPP niŋ APRC la kuwo to, a ye a yitandi. Jah tententa ka a fo waatoo meŋ, a ko the party plans to get bigger number. Party ɲiŋ de, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ ka moo jamaa le naa fee naŋ, ka i kacaa ɲooyaa. Bari bayiri faŋ naa fuloo la karoo le, n buloo maŋ koo beŋ jee, wo le faŋo ye a saabu m maŋ a ke noo komi n ɲanta a ke la ɲaameŋ, i ye a yitandi. I ko hani a tara nuŋ ko jalayiroo doolu be keriŋ moo doolu la karoo la, a ko a be a fo la 100 wo 100, siidulaa 99, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le maabeeta i la mitiŋo to, wolu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i sonta Fabakary Tombong Jatta lead executive la, wala Fabakary Tombong Jatta, a la ɲaatonkayaa, aniŋ moolu mennu be a nooma, wolu sonta wolu la le, i ye a yitandi. A ko niŋ i ye i la mitiŋo jiibee, i ye meŋ ke KMC, meŋ mu ɲiŋ tundoo kaŋ ti jaŋ. A ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, moo delegate kiliŋ, moo kiliŋ dammaa, wo le faŋo balanta APRC la, puru i niŋ NPP ye kafu ɲoo ma. A ko bayiri wo maarii ye meŋ fo, a ko APRC, i niŋ UDP ye kafu ɲoo ma. Bari i ko kabiriŋ a ye wo fo, Fabakary Tombong Jatta, miŋ ye a loŋ ko wo le APRC la interim leader ti, i ko a ye wo maarii ɲiŋ jaabi de. A ko i ye ko, ite ye taa a fo UDP ye ko, i ye naa naŋ i ye APRC kacaa ɲooyaa, i ko FTJ ye ɲiŋ jaabi wo la. Meŋ be dendiŋ Marakisa fracas la, wala kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le keta nuŋ Marakisa. I ko niŋ i ye a jiibee faŋ, i be a tara la nuŋ ko de, coocoo warata, a ka munta ɲoo boyoo maŋ ke noo de. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko, ate ɲiŋ Marakisa, moo doolu be jee, mennu mu APRC diŋolu ti, i maŋ tara kontaandiŋ de. I ko even janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko, m be bo la nuŋ jaŋ, ka taa nuŋ Marakisa, ŋa kibaaroolu soto le, mennu mu kulloo to kibaaroolu ti, mennu ye a yitandi n na ko, moo doolu be jee le, wolu be lafiriŋ ne ka n na mitiŋo tiɲaa. Bayiri wolu be kamfaariŋ Fabakary Tombong Jatta niŋ a la moolu kamma le, Dudu Jah ye a fo kibaari talaa ye. A ko they mobilize some youth. I ye fondinkewo doolu le bajoo ɲoo kaŋ, wala i ye wolu le kafundi ɲoo kaŋ Marakisa. Anduŋ kabiriŋ ntelu futata jee, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ko i be kafu la ntelu ma mitiŋ dulaa to le, a ye a yitandi. A ko waati foloo de, alifaa doolu be jee mennu be APRC, i maŋ soŋ a kuwo ɲiŋ na, ka a fo wo fondinkewolu ye duŋ mitiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari Fabakary Tombong Jatta, ate naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, a ko a ye siloo dii i la, puru i fanaŋ ye maabee mitiŋ dulaa ɲiŋ to, a ye a yitandi. A ko kabiriŋ mitiŋo ɲiŋ kumaasita, kuwolu bee be nuŋ a ɲaama le. A ka munta kuwo bee be taa kuuriŋ, ɲininkaaroo niŋ jaabiroo, a be duŋ kaŋ Fabakary Tombong Jatta aniŋ moolu teema ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Fo kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko, a ka munta ɲininkaaroo doo keta, Tombong be a jaabi kaŋ doroŋ, i ko moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko, ate naata Fabakary kuntunte ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ye a yitandi. A ko what happened? Meŋ faŋo keta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, Rambo aniŋ moo executive doolu bi jee, wolu ye a suggest wala wolu ye a fo ko ɲiŋ moolu de, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ɲanta ka bo ate ɲiŋ hooloo ɲiŋ kono le, wala i ɲanta ka finti banta le, a ye a yitandi. Kabiriŋ a ye wo fo, a ka munta ɲoo saboo, coocoo a dunta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, wala a naata wara ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari a ko ɲaato domandiŋ, kuwo bee naata tenkuŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le, i tententa i la kacaa la, Dudu Jah be a fo kaŋ. Jah tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko Marakisa meeting, mitiŋo meŋ keta ate ɲiŋ Marakisa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, that does not approve. Mennu ye a loŋ ko faŋ a ka munta, wolu maŋ soŋ FTJ la ɲaatonkayaa la, wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ye WhatsApp audio record, puru ka n sabotage wala ka ntelu dooyaa, n na beŋo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le ke jee, ka a fo i be beŋo ɲiŋ tiɲaa la, a ye a yitandi. A ko the truth is, tooɲaa mu meŋ ti, wo le mu faŋ ntelu te moo bee soto noo la, ŋa a fo wolu bee ko ali naa ŋa kafu ɲoo kaŋ, n niŋ NPP ye ke kuu kiliŋ. A ko wo te ke noo la. Bari meŋ ye a loŋ ko wo le kummaayaata, some people will agree. Moo doolu be jee wolu be soŋ na le, bari moo doolu be jee wolu maŋ taa soŋ na. No, hani a tara nuŋ ko muŋ ne keta, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, m be moolu soto la le, mennu ye a loŋ ko wolu le be laariŋ n kaŋ, bayiri ntelu dammaa te a ke noo la, Dudu Jah be a fo kaŋ. I ko wo ɲaama faŋ, failed alliance talk. Puru ka a je faŋ ko, boyidaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le sotota, kacaa dunta i niŋ partiilu mennu teema, meŋ ye a loŋ ko a maŋ naa ke noo. I ko niŋ i ye a jiibee ate Dudu Jah, a ye a yitandi le ko 2018 saŋo, APRC, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i daa, i be nuŋ kacaa la, i niŋ partii jumaalu be kafu la ɲoo ma, janniŋ kartee fayoo be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama partii miŋ ye a loŋ ko, wo le faramansanta jee, i niŋ meŋ kacaa dunta i teema, puru i ye kafu ɲoo ma, wo le mu Gambia Democratic Congress ti, meŋ mu GDC ti, a ye a yitandi. A ko bari i niŋ GDC maŋ kambeŋ noo, bayiri GDC nkoolu be looriŋ daameŋ, wo le mu Mama Kandeh, wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ APRC aniŋ GDC be kafu la ɲoo ma, Mama Kandeh wo le ɲanta ka tambi, a ye a yitandi. A ko i ye wo landi meŋ kaŋ, wo le i ye meŋ fo, wo le APRC, wolu mu partii le ti miŋ ye a loŋ ko, i nene tarata mansakundaa kono le. Bari Mama Kandeh nene maŋ ke mansa ti, wala a nene maŋ ke president ti bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo ye a saabu, Jah ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, itelu maŋ a je ko, GDC la wo daliiloo ɲiŋ, a kummaayaata baake, wala GDC la wo loodulaa ɲiŋ, wo maŋ itelu ɲaafaa, wo ye a saabu kacaa ɲiŋ maŋ taa noo, komi i ɲanta ka taa ɲaameŋ, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama fanaŋ, i ye meŋ kacaa ɲooyaa, wo le mu Gambia Action Party, GAP. A ko i waati foloo de, a ka munta kacaa meŋ dunta i niŋ i teema, a ka munta juloo be nuŋ yonfariŋ ne, kuwolu be nuŋ sooneyaariŋ ne, ka bo Musa Yali Bacili bulu. A ko bari ɲaato domandiŋ, kabiriŋ i dunta coalition kacaa kono, meŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le fota, Bacili ye a yitandi ko GAP wolu le be tambi la kuwo ɲiŋ ɲaato, a ye a yitandi. A ko bari itelu la moolu ye meŋ fo, wo le mu jamaa be itelu le bulu bankoo ɲiŋ kaŋ, wo ɲaama APRC le ɲanta ka tambi, GAP ye bula a nooma, a ye a yitandi. A ko bari niŋ i naata incumbent na karoo la, moo meŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ presidentyaa la bankoo ɲiŋ kaŋ, wo la karoo ɲiŋ, a ka munta fatoo doolu be tara la jee le. Bayiri niŋ i ye a jiibee faŋ, a ko a nene maŋ soto duniyaa kono, moo ye a fo president ye ko, hani ite be i la palaasoo meŋ to, GJ, ntelu niŋ i ye kafu ɲoo ma, ntelu ye i tambi ɲaato. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo buka ke duniyaa kono, Dudu Jaa ye a yitandi. I ko wo ɲaama, kabiriŋ a be jaabiroo ke kaŋ President Barrow la kalaameroolu la, a ka a yitandi ko a maŋ ke ate dammaa le kaŋo soto, wala ate dammaa le si a ke noo ka Yaya Jammeh baa la le, puru a ye muru naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, wala ka yamfa Yaya Jammeh ye, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu a be wolu le bulu. I ko Dudu Jaa be wo kumoo jaabi kaŋ waatoo meŋ na, a ko ŋa a miira de, president ye kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, a ye a tuukundi meŋ na, a sembeta meŋ na, wo leŋ democracy ti, a ye a yitandi. A ko if somebody tries to promote inclusivity, niŋ a tara nuŋ ko moolu lafita ka moolu bee naa fee naŋ, ka i bee bulandi kuluŋ kiliŋ kono, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, ntelu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko president ye ɲiŋ kumoo meŋ fo, ɲanta a ɲiiɲandi la le, anduŋ fanaŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye a wulindi meŋ kamma, wo leŋ ka a je ko ka banku diŋolu bee daa bulandi a kuwo ɲiŋ kono, a ye a yitandi. I ko Dudu Jaa be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko president ka meŋ yitandi, ka a fo faŋ ko ate dammaa te yamfa noo la Yaya Jammeh, wo ka meŋ yitandi, wo leŋ a ye a yitandi ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke dammaa komiŋ ka a fo ko niŋ i ye a jiibee, ate le be maraloo la de, bari moolu bee le daa be kuwo ɲiŋ kono, a ye a yitandi. A ko we all know, ntelu bee ye a loŋ ne ko niŋ i naata marali kitaaboo la karoo la, meŋ mu kuma kuntulaa ti, wala kaŋ labaŋo be meŋ bulu, wo leŋ president ti, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, it is fair, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a tiliŋo lem, niŋ a tara nuŋ ko president lafita ka cabinet daa bulandi jee, ka député buŋo daa bulandi jee, ka Gambia diŋolu daa bulandi jee, a ko wo maŋ ke baasi ti, Dudu Jaa ye a yitandi. A ko I don't think anybody should have a problem with that. M maŋ a miira ko moo be bataa kuu soto la, wala ka wo kuwo ɲiŋ ka a manindi, i ɲaa koto a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara ke noo la. Bari i ko wo bee ɲaama, kabiriŋ i be diyaamu kaŋ ate ɲiŋ marakisa mitiŋo to, i ko Honorable Fabakary Tombong Jatta, i ko a ye jiiki la teyoo yitandi i la parti diŋolu doolu be kamma ɲaa siifaa miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke, i ko a ye jiiki la teyoo yitandi wo fannaa le. Faŋ i ko a ye i tontoŋ, ka a fo i ye ko de moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i ye kuu soto, wala i ye sondome wisiwaasi soto itelu ɲaatonkoolu la karoo la, a ka munta i la concern, wala kuwo miŋ ye a loŋ ko i be a kono, i si a fo noo ɲiŋ executive le ye, wala kuntonkoolu ye, i ye a jiibee i be a jaara noo la ɲaameŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko APRC, i niŋ i la faasaarilaalu, wala i la parti diŋolu, i be kacaa kaŋ ne ka a jiibee i niŋ National People's Party, meŋ mu NPP ti, i be kafu noo la ɲaameŋ, janniŋ December karte fayoo be sii la. I ko wo le ye a saabu i ye banku bee murumuruŋo daamuta. Wo le ye a saabu i ye banku bee murumuruŋo daamuta. Ŋa continue kibaaroo la, Jiftangs TV si feeroo ke, ko meŋ ye a loŋ ko a be presidentyaa wala a lafita loo la ka presidentyaa ɲiniŋ bankoo kaŋ jaŋ, Ibrahima Tabora Manneh. A ye laahidoo taa, a ko niŋ Gambia diŋolu ye karte kesoo dii ate la, saŋ wo saŋ a be Gambia diŋolu moo luulu, a be wolu le ke la millionnaire ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Tabora Manneh ye a yitandi. A continueta ka a yitandi ko ɲiŋ, a ye ɲiŋ aniŋ kuma koteŋolu fo biriŋ ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta a niŋ Jiftangs TV teema, i ka a fo meŋ ko exclusive interview, a la sabati dulaa meŋ be Banjul, i ye a yitandi kumakaŋo to. Mister Manneh, meŋ ye a loŋ ko ate be jikiriŋ baake. A ko de, a te mee la faŋ, janniŋ lookuŋ naa la, a la patiyo la registration o a be a baŋ na, anduŋ a be pareeriŋ puru ka bankoo ɲiniŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ daliiloo meŋ ye a tinna ate lafita ke la president ti, a ko ɲaatonka kuruŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko a ye a miira faŋ bankoo niita falindiroo la, falindiroo meŋ ye a loŋ ko a si bankoo samba noo ɲaato, falindiroo meŋ ye a loŋ ko a si yiriwaa naa fee bankoo ye puru banku diŋolu bee la nafaa. Tabora ye a yitandi. If I become president, I will create five Gambian millionaires annually. Niŋ nte keta president ti ɲiŋ bankoo kaŋ, Tabora ye a fo, a ko m be Gambia diŋolu moo luulu, saŋ wo saŋ m be wolu le ke la millionnaire ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ de, sanji 5 kono, m be moo millionnaire, Gambia diŋolu meŋ ye a loŋ ko i be ke la millionnaire ti, moo 25, m be wolu le ke la millionnaire ti. Puru wo mu daliiloo meŋ ti, wala daliiloo mu meŋ ti, wo lemu ka Gambia diŋolu i la economy meŋ mu i la fankoo ti, a si tara i faŋolu buloo kono, ɲiŋ presidential aspirant wala mansa ɲininaa ye a yitandi kumakaŋo to. Ibrahima Manneh, i ko de, ate mu a be diŋolu le kono, wala a be moolu le kono, meŋ ye a loŋ ko former chief, meŋ ye a loŋ ko wo le be Lower Niumi, Sefo Tabora Manneh, a dimmaa la be wolu le kono. Anduŋ, ate fanaŋ mu Gambia diŋo ti meŋ ye a loŋ ko a sonta faŋ, a ko de saayiŋ teŋ, economy be ɲaameŋ meŋ mu n na fankoo ti, a ka munta a kabakuyaata baake. Niŋ a tara n continueta maŋ falindiri ke jee, janniŋ sanji 5 naa la, a ka munta Gambia be foo la feŋ jamaa le la, sako foreigner meŋ ye a loŋ ko wolu le bi naa, i be wolu le be mara la Gambia la fankoo la, anduŋ wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa Gambia la fankoo to aniŋ yiriwaa, a ye a yitandi a kumakaŋo to meŋ ye a loŋ ko a fo Jiftangs TV ye. A continueta ka a yitandi, a ko saayiŋ teŋ, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ, Tabora ye a yitandi, a ko falindiri baa ɲanta soto la de, niŋ i naata economy la meŋ mu Gambia la fankoo ti. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, a ko niŋ ate keta president ti, a be lafaari jamaa ke la n na fankoo la karoo la, meŋ ye a loŋ ko a si taa fo a sii dulaa fula, saayiŋ teŋ ka meŋ soto. Tabora ko de, niŋ ate keta president ti, a be falindiri jamaa naata. A ko kaatu niŋ i ye a juubee faŋ, lanjuru jamaa le bi jee, hani n na budget formation o meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ saayiŋ. A ko lanjuru jamaa le bi jee, soo jamaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko a ɲanta suki la, a ye a yitandi kumakaŋo to. Mister Manneh, who is also an accountant. Manneh meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ ka maamaŋ fankoo la karoo la. A ye a fo faŋ, a ko puru ka a daa bula ka ke presidentyaa ɲiniŋ bankoo kaŋ, a ko a maŋ ke kodi kuwo le ka ate dundi jee de. Bari a ye kanoo meŋ soto a la bankoo ye, meŋ ye a loŋ ko bankoo la taarambuloo meŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ saayiŋ teŋ, a ko a maŋ ɲiiɲaa de. Woto a be kummaa la baake puru atelu fanaŋ ye loo ye bankoo kanandi a be ɲiŋ waatoo meŋ kono. Tabora ye a yitandi. My governments will invest. invest in the productive sector. A ko a la mansakundaa niŋ ate loota, dulaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le si lafaaroo ke noo bankoo la naafuloo la. A ko a be kodoo duŋ na wolu le to de, anduŋ a be yiri, a be a ɲaatiliŋ na wolu le la. Puru dulaalu meŋ be ko agriculture, meŋ mu senoo ti, a be ke la dulaa ti meŋ ye a loŋ ko a be a yiriwandi la, anduŋ dulaalu meŋ ye a loŋ ko a be a yiriwandi la baake, wo be tara la wolu le kono. A ko 300 tractors, tractor 300, a be wo le dii la senelaalu la saŋ wo saŋ meŋ ye a loŋ ko si yiriwaa ke noo bankoo kaŋ jaŋ tabooroo ye a yitandi. However, a naata a lafaa jee, a ye a bambandi. A ko de, a be ko a sooneyaata baake walla a kummaayaata baake puru ɲaatonkoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be marariŋ bankoo la, i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i si tiliŋ, i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i la kuwo kundiŋ a si tara laariŋ laaraŋ bulu kendoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko moolu si tara jikiriŋ i la. A ko kaatu niŋ i ye a juubee faŋ, niŋ a tara wo maŋ ke, corruption meŋ mu tapaleyaa niŋ nakariyaa niŋ jenkoolu ti, a be koleyaa la baake ka a kele ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ administration, a fo ate la mararoo, ate be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko de, moo wo moo de niŋ a tara i be ke la executive position walla i be place baa mara la mansakundaa kono, minister aniŋ kuu koteŋolu, ite be ke la moo ti janniŋ i be wo place taa la, i be a fo la banku diŋolu ye le ko muŋ ne be ite bulu, ite ye muŋ ne soto janniŋ i be ke la wo minister ti, i be wo senendi la banku diŋolu ma le, janniŋ i be wo place taa la. Ebrima Tabora Manneh ye a yitandi Jiftangs TV la. Kamunta be pledge baa le ke kaŋ, five millionaires. Ko saŋ wo saŋ a be moo luulu ke la millionaire ti bankoo kaŋ. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, naata Kerr Fatula Buba Gajiko, niŋ ŋa a soto ŋa a dundi kibaaroo kono. Kabiriŋ ali ye a loŋ ne ko kunuŋ, kamunta jamaa labaŋ bundaa to a fintita jee, daamiŋ ye a loŋ ko faŋ i ko Gambia International Airport, daamiŋ ye a loŋ ko faŋ wo le airport ti meŋ be Yundum. I ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i la nataaloolu fintita jamaa labaŋ bundaa to, daamiŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a yitandi ko ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to jee ka suleŋ ne, walla jee ka boŋ ne, fo wo ye a saabu faŋ a kamunta jee naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko jiyo naata siyaa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Bari i ko mennu be dookuwo la jee, wolu balanta ɲiŋ kumoo ɲiŋ na ka a fo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto de. Jiyo miŋ ye a loŋ ko jiyo ka tambi daameŋ na Banta, i ko wo le keta dinkiraa ti daamiŋ ye a loŋ ko faŋ jiyo siyaata wo le to, wo le naata saabu fo a dunta kono to. Kamunta Buba Gajiko, a be nuŋ jee le, niŋ ŋa a soto ŋa a dundi kibaaroo kono. Hello, Buba. Hello, Jarra. Barka baake ka n soto i la programme. Very well. A kamunta kunuŋ airport to, social media nataaloolu fintita jee, i ko jee i mu moolu ti miŋ ye a loŋ i la rufoo ɲaa ka leak le walla a ka boŋ ne. Fo wo ye a saabu jiyo naata siyaa kono to baake. Kabiriŋ i futata jee, muŋ ne tara jee? Well, yes, kunuŋ nataaloo fintita social media le, ka a yitandi ko, of course, airport o kono to, a ka le dunta jee. But a maŋ seneyaa nuŋ moo jamaa la ko jiyo ɲiŋ bota naŋ santo le, fo a bota naŋ Banta le. Wo le ye a tinna kunuŋ moolu jee le puru ka jiibeeroo ke, muŋ ne faŋo keta jee. Kabiriŋ n futata jee, niŋ i la PRO miŋ keta Lamin Dibba ti, naata le nka exactly muŋ ne keta jee. Bari niŋ moo la hakiloo be a kaŋ, ɲiŋ mu airport doolu ti miŋ ye a loŋ ko i bota ka a renovate, wo le mu ka a senkaŋ daa. Aduŋ kodoo miŋ dunta jee, a taata le fo million 14 ɲoŋo dollar kodoo la, wo le dundi nuŋ jee. Wo le ye a tinna Gambiyankoo jamaalu kunuŋ i kamfaata kabiriŋ i ye a moyi ko jiyo dunta kono to jee. So kabiriŋ n futata jee, n niŋ Lamin Dibba diyaamuta, miŋ ye a loŋ ko ate le mu i la PRO ti. Ate ye miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, a ko i la rufoo ɲiŋ santo la, a ko a ka muta, a ko jiyo maŋ bo jee. So a ko jiyo bota naŋ daameŋ, wo le mu Banta. Niŋ i ye a jiibee bundaa to, i maŋ a je newolu minnu ka tara jee, jii booroo ka tara daameŋ. A ko bayiriŋ kunuŋ jiyo siyaata le, a ko jiyo siyaata wo to le, so flood le keta. Wo le mu ɲiŋ jii booroolu ti, jiyo ɲiŋ siyaata le, wo koolaa le a naata duŋ kono to. I maŋ a soosoo ko jiyo dunta kono to le, but then, i be miŋ fo kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko a maŋ ke ko a bota rufoo le santo. Bari a bota naŋ daameŋ, wo le mu, of course, Banta, tubaaboolu ka miŋ kumandi flood la, i ko wo le keta. I ko jiyo ɲiŋ bota naŋ wo le to. So, n naata diyaamuta le aniŋ i la, of course, i la director kiliŋ, miŋ ye a loŋ ko miŋ be mara i la planning. So, a ka munta jamaa bi jee, i ka meŋ yitandi, i ko hani a maŋ ke ɲiŋ jiyo faŋo la boŋo ti, i ko tayiloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i maŋ ɲiiɲaa, walla i maŋ tara ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a beteyaata, niŋ i ka taama i ka kuma le, doolu bi jee i ko i la simentoo maŋ sii, fo i ye wo siifaa korosi jee. Well, of course, ŋa jiyo tara kono to jee le, because nte faŋo taata le fo kono to, niŋ moolu ye a jiibee video la miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le taa nuŋ. N taata le fo officeolu doolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le be kono to jee. I la kapetoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be kono to, i bee sinanta le. Bayiri niŋ kapetoo sinanta, niŋ i ye siŋo loo a kaŋ, jiyo ka bo jee le. So, moo doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko i dundi i la officeolu kono le, you know, i la kapetoolu kono bee sinanta le, anduŋ jiyo dunta kono to jee le. So, karoolu duŋ ŋa a tara le komeŋ jiyo ɲiŋ i ye a bondi jee le already. Bari itolu faŋo ye a confirm n ye le ko, i ko tooɲaa le, i ko jiyo dunta jee le. A jara niŋ president le be ɲoo la fanaŋ, you know, a be siloolu le jiibee kaŋ. But then i ye a confirm n ye le ko jiyo dunta jee le. But office jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye kapetoolu le dundi kono to, jiyo dunta kapetoolu ɲinnu kono le. And then, fenkoolu ɲiŋ ŋa a tara le ko a fitata le. But miŋ important wo le mu ɲiŋ ti ko, itolu ye a dankendandi le ko tooɲaa le. I ko jee dunta kono to le, bari jee dunta aniŋ dinkoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be banta, i ko jee faata le. But moo jamaa ka miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, jio be duŋ noo la, a be bo la naŋ noo banta ɲaadii le puru ka duŋ Kosam kono to, airport la miŋ ye a loŋ ko, of course, 14 million US dollars. I ye wo le spend puru ka a renovate, moo jamaa be wo le tanke kaŋ, but a confirm. Taata authorities-olu miŋ ye a loŋ ko wolu le mara airport la, ka focus, i ye a jiibee muŋ ne be ke la jee. Bari ntolu ye a tankirandi le ko flood keta jee le, a maŋ ke ko jio bota santo le. Bari a bota naŋ aniŋ banta la dinkoolu la miŋ ye a loŋ ko jiibooroolu ka tambi wolu la, puru ka duŋ airport ɲiŋ kono to jaŋ. A baraka baake Buba, ka munta a be daamiŋ i ko President Adama Barrow, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a beteyaata kaŋ ka OIC la siloo le jiibee wo ɲaama. Bari meŋ kummaayaata baake, ka munta m be meŋ fo kaŋ wo lem, Kafafaŋ airport to. I ko jee mu dinkiraa le ti miŋ ye a loŋ ko jiyo dunta jee le. Daamiŋ ye a loŋ ko Buba, ate be a fo kaŋ na ko airport la moolu maŋ balaŋ ko jiyo dunta jee le, bari ko a maŋ duŋ niŋ santo la, a dunta niŋ daameŋ na wo lem, a ka munta moo si a fo jiyo le siyaata baake, a naata woyi fo a dunta kono to ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Moo jamaa le be jee disappoint wala i jikilateeta. I ko million 14, wo le dunta jee, wo siifaa maŋ ɲaŋ ke la nuŋ. Yeah, very well. Airport mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko dulaa buuɲaariŋ baa, luntaŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka naa Gambia, i ka foloo jee le. Moo si a fo the face of the country. Country, so a be kummaa la jee, kuu kundiŋ niŋ a taata a be tara la jee, a ye tara la jankuriŋ. I be a je la ko a be good image le send na outside la. Bari kunuŋ ne wo nataaloolu juubee Facebook aniŋ dulaa koteŋolu to, a kabakuyaata baake. Jiyo bota santo, a bota naŋ duuma, bari i ye a confirm ko jiyo dunta jee le, i ye feeroolu landi ka wo stop. Ka munta moo doo be jee miŋ ye a loŋ ko senior journalist le mu, a be nuŋ diyaamu kaŋ, i ye a fo i ko jee a ka munta air conditiono faŋo maŋ tara ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ faŋo to. Wo ye a saabu, i ko kabiriŋ a be taama kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a ka a tarata jee pisik, wo ɲanta ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaa, ka a fo i ko daamiŋ ye a loŋ ko i bota ka jee le renovate, muŋ ne ye a tinna i maŋ air conditiono ke jee? Yaa, moo jamaa le ye ɲininkaaroo ke wo la. Miŋ ye a loŋ ko million 14 ko Gaaju ka a fo ɲaamiŋ, wo maŋ ke kodindiŋ ti. A be duŋ na daa wo daa, anduŋ bankoo la kodoo le mu. A ɲanta duŋ na ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko sooma, moolu te a fo la, bari jaŋ fele a manketa, jaŋ fele a manketa. Kuwo doolu meŋ be ko air conditiono aniŋ jiibooroo ye duŋ naŋ fo a ye tambi bundaa la ka duŋ moolu la, passenger ka tara daamiŋ aniŋ dulaa koteŋolu to. Wo is regrettable. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Ba Sidia M Drammeh a fanaŋ ye safeeroo ke, a ko heads should roll. Ba Sidia miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo meŋ be sabatiriŋ Canada, commentator, a be diyaamu kaŋ, a ko kuwo ɲiŋ a sunoo warata baake, puru ka a je jamaani labaŋ bundaa to, daamiŋ ye a loŋ ko Banjul International Airport, a ka munta jee be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko fo a ka munta moolu ɲaa ka jiyo je a be looriŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, wala jiyo be airport o ɲiŋ na terminalo ɲiŋ kono. A ko a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a niyo kuyaa warata baake a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ airport o puru ka a senkaŋ dookuwo, i ko dollar kodoo million 14, wo le dunta a kuwo ɲiŋ kunto. A ko wo ye meŋ yitandi, puru jiyo ye duŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, poor maintenance quality, i ye falindiroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke jee, wala i ko i ye dookuwo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le senkaŋ ke jee, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, anduŋ wo ye a saabu moo ɲanta ka sobi ko nakareyaa niŋ tapaleyaa keta a kuwo kono le a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, niŋ i ye a jiibee m be a fo la le, kaŋ kafuɲoomaa doo be jee, miŋ ye a loŋ ko a naata naŋ Gambia, a maŋ mee baake, a ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be taama kaŋ airport o ɲiŋ kono, i ye karoolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le laa jee, a ko karoolu ɲiŋ maŋ ɲaa faa, karoolu ɲiŋ maŋ beteyaa. A ko wo ye a saabu faŋ ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ ne ko karoolu ɲiŋ poor quality le, wala i maŋ beteyaa baake de. A ko wo ɲaama faŋ a la wo kafuɲoomaa, wo ye a fo a ye, ko a ye naa tara nuŋ ko nte le mu President Adama Barrow ti, m be ɲiŋ samba la kiitiyo la le, ka i charge nakareyaa niŋ tapaleyaa la. Bayiri karoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, wala karoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, i ye wo le ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to a yitandi. A ko corruption is endemic. Niŋ i ye a jiibee nakareyaa aniŋ tapaleyaa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a fuumata le, pervasive across all sectors. Anduŋ niŋ i ye a jiibee, a maŋ daŋ fannaa kiliŋ na, fannaalu bee kono, miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ. Anduŋ a ka ke ɲaameŋ, wo le mu bribe ti ka moolu duku, kickback ka kontarakoo dii moo la, niŋ a pareeta a fanaŋ ye a bulumaseyoo dii fanaŋ na, ka moo faasaa, moo miŋ ye a loŋ ko i ye wo loŋ ne, tubaaboolu ka meŋ kumandi nepotism la, embezzlement, ka jamaa la naafuloo ka a tapaleyaa aniŋ ka a suuɲaa, a ko wo bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ ne. A ko wo ɲaama faŋ, niŋ i ye a jiibee faŋ, moo nana maŋ tara jee, miŋ ye a loŋ ko i ye a kiitindi, kabiriŋ ɲiŋ mansakundaa naata, 2017 saŋo, meŋ mu President Barrow la mansakundaa ti, kabiriŋ i naata naŋ, ka naa tuku saayiŋ ne, i nana maŋ moo kiitindi, ka a fo a maarii buloo noota nakareyaa niŋ tapaleyaa la a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ, a maŋ mee baake, Afrobarometer survey, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ye a tara ko de, i ko Gambian diŋ jamaalu bi jee, wolu ko i ye meŋ koroosi, wo le nakareyaa aniŋ tapaleyaa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a be wajabi kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ne, anduŋ mansakundaa be ɲaa laa kaŋ a kaŋ ne, i maŋ tara ka a kele a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ sanji 3 tambilaa, Gambian jamaalu bi jee, i ko miiroo miŋ ye a loŋ ko wo le be i bulu, i ka meŋ fo wo le, nakareyaa aniŋ tapaleyaa, a be wajabi kaŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ ne baake, i ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I ko it also noted that, i ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a substantial number of Gambian, Gambian diŋ jamaalu bi jee, wolu ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, fo i si dukuroo ke foloo, janniŋ i be kayitoo soto la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu jamaa kayitoo ti. I ko moo doolu bi jee, Wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, wolu ye a fo le, i ko fo i si moo doolu bi jee sii Duku, wala puru ka Dukoo ɲiŋ, ka taa Bole, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, i buka a ke noo, bayiri i ka tara silariŋ ne ko niŋ a tara nuŋ ko i ye Dukoo bo le, retaliation si ke noo, wala joori samboo si ke noo le, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee America bankoo ɲiŋ kaŋ, Ba Sidia M Drammeh wo le be a fo kaŋ de. A ko niŋ i ye a jiibee America bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ mee baake. Wolu fanaŋ bi jee, i ye Gambia tuumi, tuumiri ɲaa miŋ ye a loŋ ko a saŋarata baake. Ka a fo de mansakundaa meŋ be jaŋ, i ka i ɲaa laa nakariyaa niŋ tapaleyaa kaŋ ne, anduŋ wo ɲaama fayi ko government inaction, a ka munta mansakundaa, i la katabaliyaa puru ka nakariyaa niŋ tapaleyaa kele, America bankoo faŋo ye wo dantee le a yitandi. A ko niŋ i ye ɲaa kiliŋo ɲaama jiibee, i be a je la ko Kanifing Municipal Council, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko nakariyaa niŋ tapaleyaa, i ko a fintita wo dulaa ɲiŋ to. Daa miŋ ye a loŋ ko i la CEO, i ko i ye wo put on administrative leave, wala i ye a samba liifoo la, kabiriŋ ko a ye naafulu kalawoo doolu ke wo dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee i la deputy mayor, wo ye foɲo a la palaasoo ɲiŋ to, family reason. A ko a la dimbaa la kuwo wo le ye a tinna a ye foɲo a yitandi. Bari a ko moo jamaalu bi jee, wolu laata meŋ na wo le, kabiriŋ Freedom ye tuumiroo bondi deputy mayor ɲiŋ na karoo la, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, i ye a muta le nuŋ, kabiriŋ a be nuŋ, i ye a muta le a teepoo to, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko, a be Duku kuwo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko a be wolu kacaa kaŋ, meŋ bi taa kaaɲaŋ na fo dalasi miliyoŋ 1 maafaŋo la a yitandi. A ko observers, mennu ye a loŋ ko wolu le ka koroosiroo ke, wolu laata ko, niŋ a tara nuŋ ko Freedom, i maŋ ɲiŋ kumoo ɲiŋ, i maŋ i siyoŋo bondi looriŋ a kaŋ, ka a waaɲaari, a si ke noo faŋ kuu maŋ taa ke la kuwo ɲiŋ to, Ba Sidia M Drammeh be a fo kaŋ. A ko to stem the system of rampant corruption. Puru ka a je ko, nakariyaa aniŋ tapaleyaa, ka a daŋ ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ɲanta ke la, moolu meeta ka meŋ batu, wo leŋ anti-corruption bill ti, puru a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, a ye taa député buŋo to, bundaa meŋ be tara looriŋ ka nakariyaa niŋ tapaleyaa, ka a kele bankoo ɲiŋ kaŋ, i be a je la ko kuwolu meŋ joko ɲiŋ siifaalu, niŋ a keta, wolu si loo noo ka kuwo ɲiŋ kisikisi, ka luwaa taamandi moolu kaŋ mennu buloo noota a yitandi. A ko niŋ n be muru la ɲiŋ airport kuwo ɲiŋ kaŋ, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, we don't need another toothless and ineffective commission. N maŋ suula commission kenseŋ na, miŋ ye a loŋ ko a ka munta nafaa maŋ tara a la koteke de. Meŋ ɲanta ke la, moo wo moo meŋ daa bulata ɲiŋ airportoo ɲiŋ kono, puru ka a senkandi daa, i ɲanta ka wolu siindi suwo kono le, i ye i samba police kundaa to, polisoolu ye i ɲininkaa, niŋ i pareeta wo la, niŋ luwaa ye i boyindi, i ye i kiitindi ko i ye nakariyaa niŋ tapaleyaa, i ye wo le ke, i ye i bayi i la palaasoolu faŋo to. Ba Sidia M Drammeh ye a fo a ko hani a tara nuŋ ko, a jumaa lem, niŋ i si maŋ ɲaŋ ka tu bankoo to, i ɲanta ka i bee arrest le, wala i ɲanta i kiitindi la le, niŋ meŋ buloo noota kuwo ɲiŋ kono, i ye a yitandi a ka meŋ fo, a ko head should roll. Wo le mansakundaa ɲanta moolu bayi la le. Kuŋolu ye joloŋ. Kuŋolu ye joloŋ. Bari tapaleyaa le keta. In a more serious note, niŋ i ye a juubee, mansakundaa la dookuwolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le ke, mansakundaa ɲanta a ɲaa loo la wolu kaŋ baake. Niŋ n ko mansakundaa, président ɲanta a ɲaa loo la a kaŋ baake, baake, bari ate le mu mansakundaa ɲaatonkoo ti, ate le mu Gambia ɲaatonkoo ti. Feŋ feŋ di niŋ a ye a tara a ye naamu doolaa la kodoo dundi jee puru a ye ke yiriwaa ti bankoo kaŋ. A kana contract award doroŋ, a ye bula i faŋ bulu, dookuwo meŋ diyaata i ye a ke, wo be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka substandard, feŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ bambaŋ wala a maŋ beteyaa, a ka wo dookuu siifaa. Going by a ka meŋ fo a la article ɲiŋ kono ko poor quality tile. Moo be meŋ fo la wo leŋ, wo mu procurement irregularity le ti, ka feŋo saŋ, feŋo miŋ ye a loŋ ko feŋ barakantaŋo le, miŋ ye a loŋ ko a maŋ nafa, hani moo te soŋ na ka a ke i la buŋ kono, i ye wo samba i ye a ke jamaa la dookuu buŋ la. If that is the case, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko seede feŋ maŋ tambi wo la. Niŋ a tara nuŋ ko ordinary person, meŋ mu passerby ti wala a be tambi kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le doroŋ, wo maarii si a notice noo ko ɲiŋ tileolu meŋ be jee, i maŋ beteyaa. I believe the central government can do the same. Yeah, very well. Hani a maŋ ke wo ti faŋ, ite moo bula noo la dookuwo la, i ye a bula a faŋ bulu. Ka meŋ diyaata ate ye, a be wo le ke la. Walla i ye moo bula a ye taa sandiroo la. Niŋ i ko a ye ko feŋo saŋ miŋ ye a loŋ ko 100 dalasi le mu, a ye taa 50 dalasi taa saŋ, a ye dalasi 50 doo bula a kuŋ. Donc doroŋ ate ye wo feŋo naa fee, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo a ye. Bari a be ke la substandard le, a te ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a quality ta. A ye naa wo dookuu dulaa to miŋ ye a loŋ ko sibiti niŋ talaata, Mandinkoolu ka a fo ɲaameŋ. Sibiti niŋ dimaasi, a bee tiɲaa. Come on, we should be serious. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, niŋ a tara nuŋ ko ŋa Falli Fadera soto, meŋ mu Director of Communication and Branding, OIC, niŋ ŋa a soto ŋa a dundi kibaaroo kono. Ali ye a loŋ ne ko bii, His Excellency President Adama Barrow, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ko tere matoo kumpa boroo, a be wo le ke kaŋ OIC siloolu la miŋ ye a loŋ ko, wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ. Niŋ ŋa Falli soto ŋa a dundi kibaaroo kono. Hello, Falli. Hello, Jara. I niŋ baara. I la radio talaa, niŋ a tara i be radio lamoyi kaŋ, wala i jamfa a la, please. I be live King FM Radio 94.7. Abaraka, ŋa i soto programoo to ɲaameŋ. Abaraka baake, a keta n ye ko min sewo ti ka kafu ali ma bii, ali la King FM kibaaroolu to, n be lamoyilaalu fanaŋ bee kontoŋ na. Very well. A ka munta President Adama Barrow, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a be kumpa boroo ke kaŋ OIC siloolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ. Domandiŋ fo moolu ye President Barrow la tripoo ɲiŋ to, bayiri ate le be a jiyaa kaŋ. Haa, i ye meŋ fo tooɲaa lem, bii tiloo la, saayiŋ teŋ faŋo n felenti n be Brufut niŋ Silaba ɲiŋ ne kaŋ, siloo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le farata a tambita Wuliŋkamma la, ka taa findi AU highway baa kaŋ, meŋ ka taa fo Ghana Town. So, niŋ président be wolu to teŋ, président, a be kumpa bori la ko i ye a fo ɲaameŋ ka OIC siloolu jiibee, siloolu mennu ye a loŋ ko ɲanta i dookuu la. Moo si a fo faŋ ko liiroo sutiyaata toŋo la, n na projectoolu la karoo la, n na sila dookuwo to. Saayiŋ teŋ jamfata le, ate niŋ i la faŋo be contractoolu ɲiŋ announce la, contractoolu mennu ye a loŋ ko, wolu le ye competition ɲiŋ gagné, bidding process ɲiŋ gagné. So, niŋ ŋa wolu kankulaa, ŋa contractoo ɲiŋ sign doroŋ, i be a je la dookuwo ɲiŋ be dati la le. So, a keta ntolu ye kontaanoo ti, n na OIC Gambia Secretariat, ka presidentoo jiyaa, ka siloolu keeɲaa yitandi a la, siloolu mennu ye a loŋ ko fanaŋ, n ka naa wolu le dookuu. Mister Fadera, moo jamaa ye a fo i ko, 2022 is just at the corner. Moolu futata a ma le siimaa le, a maŋ jamfa koteke. Bari i ko hani saayiŋ moolu maŋ feŋ je bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko wo lemu projectoo ti a daamutata, OIC be meŋ dookuu la bankoo kaŋ. Muŋ ne ye ɲiŋ tardewo saabu, aniŋ ali ye a miira kuwolu be baŋ noo la janniŋ schedule meeting? Haa, ɲiŋ, foloo m be lafi ka meŋ bambandi, wo le mu ko, ɲiŋ jikoo be siiriŋ ko, n na project jamaalu be jee, m be baŋ na le janniŋ summitoo ɲiŋ bi naa. Bari n lafita ka a bambandi fanaŋ ko, n na projectoolu mennu be ko siloolu, wolu niŋ summitoo la kewo jaŋ, i maŋ ɲoo soto feŋ na. A keta le ko Gambia mansakundaa le ye i munafaŋ ɲiŋ projectoo la, puru ka moolu la baluwo sooneyandi, ka yiriwaa niŋ ɲaatotaa kuwolu samba naŋ. So, hani niŋ a ye a tara faŋ ŋa siloo ɲiŋ dookuwo dati le, summit waatoo ɲiŋ naata a maŋ baŋ, n danta daameŋ to, m be a loo la wo le to, ŋa summitoo ke, niŋ summitoo bota a la ŋa tenteŋ. Kodoo ɲiŋ be m bulu le, kodoo ɲiŋ mansakundaa le taa mu. So, wo feŋ te jee meŋ be siloo ɲiŋ na dookuwo baayi la. Bari n fanaŋ be n karutaŋo bee ke kaŋ ne ka a je ko ŋa siloolu ɲiŋ dookundi, ŋa i parendi a waatoo la, janniŋ summitoo ɲiŋ bi naa, wo le be ke la n diyaa ti. Bari niŋ a ye a tara fanaŋ a maŋ pare janniŋ wo, niŋ wo bota a la fanaŋ n se tenteŋ. I ye a loŋ, n Fali, a ka munta, go ahead. No, n lafita ka daameŋ to seenendi ko, wo le mu fenkoo ɲiŋ ti, dookuwo ɲiŋ na datibaliyaa, meŋ ye a saabu. I ye a loŋ ɲiŋ kuwolu be ɲaamiŋ, i buka i ɲapiŋ kantoo ke. Ntolu niŋ moolu lelu be ɲiŋ kuwolu kono, wolu fanaŋ ye i la sartoo landi. Sako moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ siloolu dépense. Sartoolu le be jee mennu ye a loŋ ko wolu ye wolu landi. Ntolu Gambia jaŋ fanaŋ, luwaalu lelu be jee, i ka a fo meŋ ko National Procurement Policies and Regulations. Fo n se bula wo sartoolu nooma. Misaali fee, niŋ n kiliita bii n taata ŋa moo kiliŋ tomboŋ ŋa contractoo dii a la. Moo kiliŋolu mennu be a fo kaŋ ko kuwolu be tardee, wo moo kiliŋolu lelu be a fo kaŋ ko i ye tombondiroo le ke jee, i maŋ kuu barakamaa ke jee. Wo le ye a tinna m be bula kaŋ siloolu niŋ sartoolu nooma, mennu ye a loŋ ko wolu lelu be laariŋ, niŋ i naata contract diyo la karoo la, aniŋ contractoo tomboŋo la karoo la, aniŋ fanaŋ ka bula sartoolu niŋ siloolu nooma, mennu ye a loŋ ko n na donor financial ye wolu lelu fanaŋ taa ye i landi. Bari n si a bambandi moolu ma ko m be n karutaŋo bee ke kaŋ ne ka a je ko de, ŋa ɲiŋ siloolu dookuu a waatoo la. Anduŋ ko ŋa a fo i ɲaamiŋ, ate niŋ i la faŋ dookuwo ɲiŋ be dati la. N Fali, fo i be a fo kaŋ ne ko, hani a tara a ka munta i ka meŋ fo, wo le niŋ a bota UN la General Assembly meeting na, meeting maŋ tara duniyaa kono meŋ semboo warata OIC meeting la. Do you wanna tell us, ka a fo n ye ko, hani a tara nuŋ ko siloolu ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ baŋ, ntelu la ɲiŋ siloolu la alihaaloo be ɲaameŋ, meeting o si ke noo Gambia jaŋ, a tara nuŋ ko luntaŋolu la naa aniŋ i la movement o ɲiŋ, a maŋ taa affect la? Are you saying that? Yes, oh yeah, tooɲaa la, meeting o ɲiŋ, meeting baa lem, a warata le, alhamdulillah. Bari niŋ ŋa a jiibee fanaŋ, ɲiŋ sila 20ŋolu mennu ye a loŋ ko ntolu be wolu le dookuu la. Wolu teŋ siloolu ti, wolu maŋ ke siloolu ti meŋ ye a loŋ ko niŋ luntaŋolu naata, i be bori la wo siloolu lelu kaŋ. M be lafi, comme n na kumakaŋo to m be wolu to seneyandi kaŋ. N na luntaŋolu niŋ i naata, niŋ sila be jee, i la maamaŋo, aniŋ i la taa niŋ naa semboo warata daameŋ, wo le be ke la n na ɲiŋ Bertil Harding Highway sila baa ti, ka bo naŋ airport, maybe ka taa conference center, ka bo conference center, ka taa i la hotelolu to. So, anduŋ wo be ɲaamiŋ, ŋa feeroolu soto le ka a je ko de, ŋa wo dookuu tariŋ ke janniŋ projectoo summitoo ɲiŋ be sii la. Bari hani niŋ a tara faŋ ko, comme ŋa a fo ɲaamiŋ, niŋ a tara, Ala maŋ tanka n na, siloolu ɲiŋ maŋ baŋ, comme ŋa a fo ɲaamiŋ, n loota daameŋ to m be teŋ na wo le to, niŋ summitoo ɲiŋ bota a la, n naa se tenteŋ. Niŋ i ko, niŋ ali loota daameŋ, ali be tenteŋ na, sila jumaa ɲoolu le ɲanta dookuu la, ɲiŋ 20 roads, ɲiŋ sila 20ŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le fo teŋ, wolu mu sila jumaa ɲoolu le ti? Bertil Harding Highway siloo be jee le, m be wo fanundi la le ŋa a ke sila fata fula ti, taa niŋ naa la karoo la. I ka a fo meŋ ko dual carriage, a be ke la sila fanundiŋ baa ti meŋ ye a loŋ ko a be moto jamaa manankuŋ na, m be traffic lightolu ke jee, m be sina taamatulaalu ke la jee, aniŋ feŋ koteŋolu. Wolu koolaa fanaŋ, ko m be Tuubaa bankoo fanaŋ kono, sila dantaŋ ne be jee le ŋa mennu tomboŋ, meŋ taata Kayaŋ fo sila 20. Aniŋ ɲinnu bee mu sila lelu ti mennu ye a loŋ ko sila kummaariŋ baalu le. Ko ŋa misaaloo meŋ yitandi i la, m be siloo meŋ kaŋ saayiŋ teŋ, wo le mu sila ti meŋ bota naŋ kabiriŋ Sukuta Police Station, ka fara ka duŋ naŋ Wuliŋ kamma la, ka taa fo Brufut, a ye taa Ghana Town, a ye taa boyi wo sila baa ɲiŋ kaŋ, Tanje sila baa ɲiŋ kaŋ. Niŋ wo siloo fanaŋ bota a la, niŋ i bota naŋ Brufut, ka taa Bijilo, kooma siloo ɲiŋ na, Brufutinkoolu la field kutoo be daameŋ to. Wo kooma siloo meŋ be jee, wo siloo fanaŋ, m be wo fanaŋ dookuwo la, wo ye taa finti wo Bertil Harding Highway siloo kaŋ. Wo sila kiliŋo wo le fanaŋ be fara la, a ye duŋ Kololi saatoo kono, a ye taa finti Senegambia silabaa kaŋ. So i ka a je ko ŋa siloolu mennu bee tomboŋ, ɲiŋ mu siloolu le ti mennu ye a loŋ ko niŋ i taata fo i dookuuta, i be dunoo talaa la baake n na ɲiŋ beddu baalu kaŋ ne, a be a tinna la taa niŋ naa be sooneyaa la, a be tariyaa la fanaŋ. I be a je la niŋ i bota i lafita ka bo dulaa kiliŋ to ka taa dulaa doo to, a si tariyaa moolu ka ɲiŋ bataalu niŋ koleyaalu meŋ taki trafikoo kono, ite wolu bee soto la. Nfalli, back to president la visit ɲiŋ. President Barrow, kabiriŋ ali be siloo yitandi kaŋ, a la reaction o be ɲaadii, wala a ka muŋ ne fo ali ye, kabiriŋ ali be a kacandi kaŋ, ali lafita dookuu siifaalu meŋ ke la? President o, komeŋ moo le meŋ ye a loŋ ko, a ye a yitandi le ko he is very much interested in n na ɲiŋ OIC project olu, feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a ye a kanu le. A muta n fee kabiriŋ ŋa a dati, ate le faŋo mu n na OIC board chairperson ti. Kuu wo kuu feŋ secretariat soolata a la, a ka sooneyaa. Wo sawari kiliŋo, wo wakiiloo ŋa wo le je a to bii. A be kontaaniriŋ, a be seewooriŋ, a niŋ moolu be kacaa la, a be a yitandi kaŋ moolu la ko, ate ye ɲiŋ siloolu prioritize ke, sako biriŋ n futata Brufut saatewo kono. President faŋo jiita le faŋo, a niŋ Brufut alifaalu siita kacaata, moolu mennu fanaŋ be jee, moolu ye a kuru, a ye a yitandi i la ko ɲiŋ siloo, sila le meŋ ye a loŋ ko, i ye ate faŋo suula baake le, hani niŋ kuu te jee, sila le meŋ ye a loŋ ko i be bataa bondi la moolu kaŋ ne. I faŋo, hani president faŋo muluŋo je, i be a loŋ na ko a be kontaaniriŋ, a be seewooriŋ baake. Anduŋ wo ye ntolu fanaŋ wasaa, n kontaani baake ntolu OIC haa. Very good. Janniŋ moolu be i bula la, president la ɲiŋ visit ɲiŋ wala kumpa booroo a be meŋ ke kaŋ, a be how many hours le taa la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to? Fo tili muumee kumpa booroo le walantiŋ ali be a ke kaŋ ɲaadii? Niŋ ali bota ali be daameŋ, ali be taa mintoo le? Jara de, ntolu be siloo kaŋ ne, m bi taa kaŋ ne de, n te haaɲi la ka haymoo laa ɲiŋ kaŋ, n te haaɲi la ka a hapu because president la kuwolu be a faŋo le bulu. Bari ŋa a loŋ ne ko m be siloo ɲiŋ kaŋ ne, saayiŋ teŋ felenti n ka Sukuta le waliŋ. Niŋ m bota wo to m be sila dantaŋ ne jiibee la n na intersection olu meŋ be kaaɲaŋ na sila fulanjaŋo wala wo to. Niŋ wo jiibee, inshallah, ŋa a miira m be paree la jaŋ juuna le, because i ye a loŋ juma saloo fanaŋ be jee bii. A baraka baake Nfally. Thank you so much for your time. Appreciate it. A baraka, a baraka baake Jara. Lamoyilaalu bee kontoŋ na. Very good. A baraka baake, Mr. Nfally Fadera, Director of Communication and Branding, OIC, ate le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. Biriŋ a bota wo diyaamoo la, ŋa taa politikoo kono. President's Deputy Advisor, meŋ ka president yaamari, a noomalaŋ ko Sekou Mballow, a ye ɲiŋ kuwo tooɲaayandi, a ko ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a taata Ramu Sabally yaa le ɲiŋ talaata tambi la wuraaroo la, ka a fo a ye ko i bota patiyo meŋ to NPP muru jee, a ye a fo Fatu Network ye. Ramu Sabally ko komanto ate bota NPP, a kafuta UDP ma ɲiŋ teneŋ tambi la. Dumoo meŋ na a waaliyo dunta a niŋ Maimuna Balde teema, kibaari bundaalu ye a safee. Kibaaroo ɲiŋ kontineta ka a yitandi ko Sekou Mballow, a ye a fo Fatu Network ye ɲiŋ aramisa luŋo la, walla araba luŋo la. A ko, "Yes, I went to sister." Tooɲaa la, n taata n baarimusoo yaa le. Anduŋ, bari nte niŋ ate teema, a ka munta n na siiɲooyaa, a keta baadiŋyaa le ti saayiŋ de, wo le ye n sii jee. Anduŋ, i ye a loŋ ko Sabally la baarimusoolu, moolu ntelu niŋ i meeta le de, anduŋ hani saayiŋ teŋ faŋ, a la ɲaatonkoo walla i la keebaamaa meŋ mu Binta Sabally ti, hani saayiŋ wo be ntelu fee le. Wo kamma la, ɲiŋ waatoo meeriŋ n niŋ ate taata, walla n niŋ ate faŋo diyaamuta meŋ mu Binta Sabally ti, Binta kumboota le faŋ, a ye a fo n ye ko, ŋa a kata ŋa a baarimusoo murundi naŋ koridaa kono meŋ mu NPP ti, Sekou Mballow ye a fo Fatu Network ye. I told Binta I will bring her home. Ŋa a fo Binta ye le, n ko a ye ko n be a muru la suwo kono le de, meŋ mu NPP ti. Anduŋ, n taata wo le la Ramu yaa, ŋa a fo Ramu ye, n ko a ye ko, muru naŋ, daliiloo meŋ ye nte sii jaŋ, n maŋ naa jaŋ ko president la advisor de. N naata jaŋ ne bari nte ka n faŋ je ko, nte niŋ atelu bee mu dimbaa kiliŋo le walla family kiliŋo le ti. Woto, ntelu la family walla n na relationship o meŋ mu n na baadiŋyaa ti, saayiŋ a ka munta a keta baadiŋyaa le ti, a keta baadiŋyaa le ti saayiŋ de. Wo kamma la, n be a fo la i ye ko, muru naŋ NPP. I would not even bother myself. A ko niŋ a tara moo doo le mu, nte n faŋ batandi la faŋ, puru ka taa ka a fo a ye ko muru naŋ. Bari ite le mu, ite Ramu Sabally. Fo n si futa i ma doroŋ ka a fo i ye. Bari saayiŋ nte niŋ ate la siiɲooyaa keta baadiŋyaa le ti, Sekou Mballow ye a yitandi. He told me, a ko a ye a fo n ye ko de, ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko a keta teŋ, ŋa a fo a ye le ko kuwolu kundiŋ keta. Ɲina wo la saayiŋ i ye i ɲaa fayi wo la, i ye tambi wo la kooma, ko i ye muru naŋ NPP. Kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le keta, ɲina wolu bee la, Sekou Mballow ye a fo Ramu Sabally ye. Kamanta Mr. Mballow, a katara Ramu Sabally yaa ka a fo a ye muru naŋ, kabiriŋ wo ka a sawunta UDP. A ko a taata a yaa le bari, wo le te niŋ wolu la kafuɲoo keta baadiŋyaa le ti, wo le ye a tinna a futata a ma. Kamanta Momodou Sabally, ŋa a je a ye safeeroo ke Facebook, daameŋ ye a loŋ ko a ye nataal jata fula teema. A ko i ye busuŋ bo a la janniŋ a be tara la jee. An bi ka tendeŋ kibaaroo ɲiŋ na, KMC 20 million suit case returned to CJ for reassignment. Brucey Asimota wo le ye a safee Standard Newspaper ko civil Civil suit, niŋ i ye wo moyi doroŋ wo le moo niŋ moo teema kiitiyo, miŋ ye a loŋ ko faŋ Kanifing Municipal Council, i be wo le kosi kaŋ Gambia la mansakundaa kamma, aniŋ fanaŋ Sainab Martin Sonko, aniŋ moo koteŋolu, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kiitiyo ɲiŋ, i be a dii la Chief Justice la, meŋ mu Hassan B Jallow ti, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kiititeelaa meŋ be a kunna, meŋ mu Ebrima Jaiteh ti, i ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, a ka munta ate bi taa liifoo la de. Wo ɲaama a be kiitiyo ɲiŋ, a be a murundi la Hassan B Jallow la, meŋ mu Chief Justice ti, puru a ye a jiibe a be a dii la kiititeelaa jumaa le la, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibe, i la ɲiŋ sii labaŋo meŋ keta nuŋ araba luŋo ti, August karoo tili 18, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, Senior Counsel, meŋ ye a loŋ ko lawyer baa le mu, Antouman Gaye, i ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ye a fo kiiti buŋo ye, a ko ate be meŋ tooyaa la jee, wo le mu Sainab Martin Sonko, Bakary Jawo, Mam Kaba Bass, Bakary Sanyang, ate be wolu tooyaa la kiiti buŋo to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a ye a fo kiiti buŋo ye, a ko a suulata waatoolu la, puru ka a je faŋ ko, a ka munta a be applicationo ɲiŋ wala safeeroo a fanaŋ be jaabiroo ke noo la ɲaameŋ, i ye a yitandi. Bari lawyer Yasin Senghor, miŋ ye a loŋ ko ate le fintita KMC tooyaa la ɲiŋ kiiti buŋo ɲiŋ to, i ko a ye a fo de, ko kiitiyo ɲiŋ de, hataajitoo kiitiyo le, wo ɲaama faŋ wo le faŋo ye a saabu, ɲiŋ liifoo be keeriŋ ɲaa wo ɲaa, moo joojoolu be liifoo la, i ye a je ko i ɲanta ka a naa feŋ ne, puru i ye moyiroo ke ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ na, i ye a yitandi. Principal State Counsel, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Mbenga Dee, i ko ate fanaŋ ye a fo kiiti buŋo ye, ka a fo i ko de, August karoo tili 13, arijuma, ɲiŋ arijuma tambilaa, wolu ne keta luŋ ti miŋ ye a loŋ ko, itelu faŋo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta i ye kayitoo soto, meŋ be dendiŋ ɲiŋ kiitiyo la, anduŋ wo ye a tara faŋ itelu la jii waatoo maŋ jamfa. Wo ye a saabu, a ka munta i maŋ affidavitoo file noo, puru i fanaŋ ye i la balambayaa yitandi kiitiyo la karoo la, a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, i naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, a ko puru kiitiyo ye taa siloo la, ka a je ko fannaa bee ye mantaa beŋo soto, puru ka moyiroo ke, ka saasari ke kuu la i ye meŋ loŋ kiitiyo ɲiŋ to. I ko a ye kiiti buŋo kumandi, ka a fo i ko de, i ye meŋ samba kiitiyo la, puru i ye mantaa beŋo dii i la, ka a je fanaŋ i fanaŋ si be jaabiroo ke noo la ɲaameŋ, wo ɲaama puru i si kiitiyo loo sawundi. I ko presiding judge, meŋ mu kiititeelaa ti, Ebrima Jaiteh, i ko a ye a fo kiiti buŋo ye de, ka a fo i ye ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, bii le mu a la luŋ labaŋo ti, kiiti buŋ kono ate fanaŋ ka taa liifoo la, wala foɲondiŋolu la. Wo ɲaama kiitiyo ɲiŋ, a be a murundi la Chief Justice ma, ka a dii a la ka a jiibe a be a dii la judge jumaa la, puru wo niŋ kiitiyo ɲiŋ si tenteŋ. A fintita Standard Newspaper bala. A fintita Standard Newspaper bala, ŋa muru Fatu Network, daameŋ ti a loŋ ko minister meŋ marata jaata kendeyaa la, Doctor Amadou Lamin Samateh, a ye a dantee ɲiŋ araba taŋo la, a ko de, kuuraŋ kutoo doo fintita bankoo kaŋ jaŋ, i ka a moyi ko polio, anduŋ a naata a fo faŋ, a ko national health emergency, a be a kankulaa la bankoo kaŋ taariŋ taariŋ, i ye a yitandi kumakaŋo to. I ko ɲiŋ kuuraŋo meŋ fintita i ka a fo a ye ko polio 2, a la waati, a la tunkuŋ fulanjaŋo, polio ɲiŋ, a la kalite fulanjaŋo, i ko wo le fintita bankoo kaŋ jaŋ. Bari minister biriŋ a ye kibaari bundaalu kumandi, meŋ mu press conference ti, a ye a declare jee walla a kankulaa jee, ka a yitandi ko de, recommendation meŋ ye a loŋ ko World Health Organization, WHO, ye sartoolu meŋ landi, niŋ i be disease meŋ ye a loŋ kuuraŋo, i be a pamaata la, i be a mara la ɲaameŋ, procedure meŋ be laariŋ, a ko i be bula kaŋ wolu nooma, meŋ mu International Health Regulation ti, 2005, luwaalu meŋ ye a sansaŋ, Doctor Samateh ye a fo kibaari bundaalu ye. Two environmental samples collected. I ko de, ɲiŋ dulaalu meŋ ye a loŋ ko, i ko polio fintita wo maafaŋo la sewage-olu to walla dulaalu to, doo be Banjul, doo Kotu, meŋ ye a loŋ ko kartewolu ti. I taata jee i ye sample-olu ɲiŋ taa, biriŋ i ye a juubee, i taata a tara ko tooɲaa loŋ polio fintita ɲiŋ dulaalu to le, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko polio type 2, i ye a yitandi kumakaŋo to. This has created a polio outbreak. Wo ye a yitandi faŋ, i ko polio fintita bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ a keta situation ti walla alihaaloo ti, alihaaloo meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ faŋ, a tere moo kaŋ, man ministry walla ka tambi mansakundaa la, i ɲanta katakuwo bee ke la puru ka ɲiŋ pamaada, ko sartoo niŋ luwaalu ye a landi ɲaameŋ 2005, national, walla international health regulation o ye a yitandi wo ɲaama. A ko kamma la, m be a kankulaa la jaŋ ko de, urgent response to breaking transmission. M be simfaa taa la tarinke puru ɲiŋ kana janjaŋ bankoo kaŋ jaŋ, Samateh ye a fo kibaari bundaalu ye. It is important to note that a ko a kummaayaata baake ka ɲiŋ loŋ, ko polio de, hani a tara i ye kuuraŋ kiliŋ walla i ye a la sample kiliŋ, i ye wo le funti walla wo le fintita bankoo kaŋ taariŋ. Woto i ɲanta a kankulaa la ko polio fintita bankoo kaŋ ne. Anduŋ a be janjaŋ kaŋ ɲaameŋ, a kana futa moolu ma meŋ ye a loŋ ko wolu le maŋ a soto. Woto kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ke la mansakundaa la karoo la, puru ka wo bali ka janjaŋ, i be kuwolu bee, sartoolu bee landi kaŋ ne, puru ka a pamaada. In line with WHO, ko World Health Organization o, a ye kuwolu niŋ sartoolu landi ɲaameŋ, niŋ i be kuuraŋo pamaada la, puru a kana janjaŋ, Samateh ko i be wo fanaŋ sartoolu bee nooma kaŋ ne. A ye a yitandi kumakaŋo to. A ko kamma la, mansakundaa ye feeroo landi meŋ ye a loŋ ko massive supplementary polio vaccination. Ko saayiŋ teŋ de, bankoo kaŋ taariŋ, i bi naa peŋoo le wulindi la meŋ ye a loŋ ko ka polio peŋoo, ka a janjandi dulaa to taariŋ bankoo kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko dindiŋ 317,908, i ɲanta wolu le vaccinate la, walla i ɲanta wolu le peŋoo la, meŋ ye a loŋ ko wolu le newborn, meŋ ye a loŋ ko i wuluuta kutake le, aniŋ meŋ ye a loŋ ko kari 59, i ye wolu le soto, dindiŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le soto, wolu bee ɲanta vaccinate la le bari kuuraŋ na meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a turoo faa la, a ye a yitandi kumakaŋo to. Polio parasite, a ko de, ɲiŋ polio meŋ ye a loŋ ko a fintita, kuuraŋ na meŋ ye a loŋ ko a ka meŋ yilandi, walla a ka dindiŋolu lanjuru le, ka i muruntu aniŋ i buka taama noo, ate keta kuuraŋ ti meŋ ye a loŋ ko a jabuyaata baake, i ko ate le mu wo kuuraŋ siifaa ti, meŋ ye a loŋ ko a maŋ futa tunkuŋo futa foloo bankoo kaŋ. Bari kuraŋ ne mu meŋ ye a loŋ ko de, i ko a ka moolu lanjuru le, i ye a fintindi kumakaŋolu to. Kamunta, a wake of COVID-19, kabiriŋ COVID naata bankoo ɲiŋ kaŋ, niŋ wo be struggle kaŋ baake, daamiŋ ye a loŋ ko day in, day out, i ɲaa be loophole je la wala kenoolu je la na jaati kendeyaa la karoo la. Let us not pray ka a fo polio ɲiŋ a ye spread. Wo ɲaama faŋ kamunta chain of transmission, comme i ye a fo ɲaameŋ, a ka sawu ɲaameŋ, niŋ i ye wo kuntu, a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be kummaa la, anduŋ wo kono a be meŋ be kummaata jee wo le early response. A fintita waatoo meŋ na ka fo ko finta nooma. Yeah, very well. Bari two positive case, wo le moyita, wala wo le jeta foloo, saayiŋ ne waatoo ti ba, a danna ɲaameŋ. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Gambia diŋo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a be America, Lamin Ceesay, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta King FM radio ye. Ŋa a lamoyi Lamin Ceesay a ye muŋ ne fo. Direct. Woto moo wo moo ndiŋ i be position meŋ to, i be loo dulaa wo loo dulaa to, i ɲanta kaaɲaŋ dulaa ke la i faŋ na le ko i dammaŋ taa te Gambia ti. N na ɲiŋ bundaa meŋ be a yitandi la teŋ Sidi Njaay la, aniŋ meŋ ka muluŋ ko Sidi Njaay, wo miira siifaa le be i kono, i si i hakilitu baake, n tambita meŋ na a ɲondoo le be a kaŋ naŋ. Kaatu muŋ ne ye a tinna n be ɲiŋ fo la, 2016, maakaŋo meŋ keta Gambia kono, niŋ i ye a je a semboo warata hani fo duniyaa moolu naata ka naa maakoyiroo dii Gambia la, a maŋ suŋ feŋ na fo Sidi Njaay la birisoo. Aduŋ moo wo moo ndiŋ, niŋ i keta bankudiŋ kendoo ti, i keta i faŋ ye forodiŋ ti. Niŋ kuwo meŋ keta i bulu, meŋ ye a loŋ ko lanjuuroo le mu, a maŋ bete i ɲondoolu fee, niŋ i be ke la hadamadiŋ kendoo ti, i buka a sayinkaŋ. Bari nte naata naa meŋ je hani saayiŋ, wo kuu kiliŋ ɲiniŋ wo le be taama kaŋ. Yaya Jammeh la time la, Sidi Njaay ye baaroo meŋ ke Gambia diŋ la, Gambia diŋ bee disappoint, Gambia diŋ bee silandi, ka Gambia diŋ bee mantoora, fo doolu la naafuloolu kasaarata a kono, fo kuu jawoo keta moo doolu la, doolu fintita hani saayiŋ wolu maŋ naa. A maŋ saabu feŋ na fo Sidi Njaay. Woto nte be dandalaaroo dii la Sidi Njaay la, a si a hakilitu kaatu a ɲondoo le be a kaŋ naŋ. Wayiriŋ muŋ ne ye a tinna n ko a ɲondoo le be a kaŋ naŋ? Wo doo to, niŋ i ye a je Sidi Njaay ye semboo soto hani fo a ko, ntelu la président tombondiŋ, Gambia diŋ la président meŋ ŋa a tomboŋ n faŋ ye n na ŋaniyoo la. Sidi Njaay ko wo te kali la Gambia bankoo kaŋ, aduŋ a maŋ baayi, a keta le. Woto Sidi Njaay, a ɲanta a si a hakilitu baake ɲiŋ doo meŋ be a kaŋ naŋ, ɲiŋ election doo meŋ be a kaŋ naŋ. A ye meŋ baara wo sila doo to, a kana i misaali a la. A ɲoŋ kee kende jamaa le be Gambia kono de. Bari kuu wo kuu ndiŋ, ali ka moo bula a la hakili miiroo la, a ye a ke, niŋ a tara maarii mu hakilimaa ti, a si i dahaa, niŋ mantooroo le mu, a si a tu jee. Bari Sidi Njaay de, nte la Lamin Ceesay la jeeriɲaa to, a ye meŋ baara nuŋ 2016 kono, hani saayiŋ wo miira kiliŋ le be a bulu. Aduŋ, Ibrahima Jarra, Lamin Sanyang, lafita ɲiŋ londilaalu la, ye a yitandi Sidi Njaay la ko, nuŋ to kuu doo tambita a soonooyaata. Bii niŋ a ko a ye misaali wo la, a be moolu je la hakiloo to moo meŋ la kuwo kaŋ. Woto Sidi Njaay, nte Lamin Ceesay be dandalaaroo dii la a ye hakilitu, aniŋ mennu ka muluŋ ko Sidi Njaay, i ye a loŋ ko ntelu bee le deŋ mu Gambia ti, moo kana sii moo la ɲantoo kaŋ. Kaatu muŋ ne ye a tinna m be ɲiŋ dinkiraa fo la? Niŋ a ye a tara ate ka meŋ maakoyi, wo le mu Yaya Jammeh ti. Gambia diŋolu le foloo ye Yaya Jammeh maakoyi, janniŋ Yaya Jammeh ye Gambia maakoyi. Gambia diŋolu le ye Yaya Jammeh maakoyi, janniŋ ate ye Yaya Jammeh maakoyi. Lamin Ceesay, miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo meŋ be America be diyaamu kaŋ de, a ko Sidi Njaay, a ka wo le dandala kabiriŋ karte fo ye a ɲaatiliŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, ka a fo a ye 2016 a ye meŋ ke, a kana wo siifaa fulanjaŋ kote ke. A kana wo siifaa fulanjaŋ kote ke. Hani saayiŋ ŋa continue kibaaroolu la ka Point newspaper cika ka a juubee, wolu fanaŋ niŋ meŋ wulita. I ko Gambia has registered six new COVID-19 related deaths. Koteke, koteke, i ko moo wooro, coronavirus ye wolu le faa bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ saayiŋ de, niŋ i ye a bee kasabi ɲoo kaŋ, walla i ye a bee kafu ɲoo ma biriŋ kuuraŋo naata bankoo kaŋ aniŋ saayiŋ teema, i ko moo 277, corona ye wolu le faa bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kumakaŋo to. Kibaaroo ɲiŋ continueta ka a yitandi ko de, i ko de, biriŋ on the 16 March 2020, niŋ i ye a juubee kuuraŋo ɲiŋ biriŋ a naata aniŋ saayiŋ teema, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko de, a be yiriwaa kaŋ walla a be lafaa kaŋ bankoo kaŋ. Woto a be kummaa la baake pour kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ka m be fantankandi la ɲaameŋ, a kana janjaŋ bankoo kaŋ jaŋ, meŋ mu guideline-olu ti, pour bankoo bee muru a kaŋ, walla m bee si tara laariŋ wo kaŋ, pour kuuraŋo ɲiŋ kana wuru. I be moolu kalamutandi la ko de, kuuraŋo ɲiŋ hani saayiŋ, a maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a banta bankoo kaŋ de. I ko a total of 123 new cases. I ko moo kutoolu koteke, miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le muta, moo 123, a ye wolu le muta koteke bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kamunta, waatoo meŋ tuta jee, a maŋ siyaa baake, bari